Йӧр да сы дорӧ туй дзоньталӧм йылысь «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи муніс сёрни «Школа грамотного потребителя» уджтаслӧн координаторкӧд. Александра Фунина пасйис: та йылысь юасьӧны ёна. Тӧдмавны ставсӧ позьӧ управляйтан котыр да ӧтуввезйын кадастровӧй картаысь. Ищем свой земельный участок, и если красного многоугольника мы не видим, значит, территория не была отведена, не определены были границы, и, соответственно, дворовая территория до сих пор является муниципальной собственностью, и по 131 федеральному закону муниципалитет должен ее ремонтировать. К сожалению, наши администрации говорят о том, что это ничья собственность. Судебная практика в такой случае уже выработана достаточно давно и однозначно. Если собственники обратятся, то могут понудить администрацию все-таки отремонтировать через суд свой подъездной маршрут. Йӧрыс кӧ керкалӧн, олысьяс вермасны чӧж нӧ дзоньтасьӧм вылӧ либӧ сетны заявка администрацияӧ да пырӧдчыны «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтасӧ. Став йывсьыс колӧ сёрнитчыны ӧтувъя собрание дырйи.